Hoş geldiniz. Hoş bulduk hünkârım. Beraber bir denizaltı yapmak üzereyken ortadan kayboldunuz. Öldürülmekten korktum hünkârım. Denizaltının sırlarını bilen mühendis arkadaşımız Hayrettin Efendi'nin öldürüldüğünü mü düşünüyorsunuz? Hayrettin Efendi, ben bu denizaltıyı Abdülhamit için yapmıyorum. Kendim için yapıyorum. Şimdi sırları bilen 2 kişiyiz. Sen ve ben. Bir sır için 2 kişi fazla. Günü gelecek, Abdülhamit eksik projesini tamamlayacak. O denizaltı çalışacak ve beni çağıracak. O gün geleceğim. Hayrettin Efendi'nin ölümü bir kaza değil, bir cinayetti hünkârım. Ben de korktum ve kaçtım. Artık korkacak bir şey kalmadı. Ben de bunu bildiğim için geldim payitahta hünkârım. Denizaltıyı bitirmişsiniz. Gazeteler Osmanlı'yı konuşuyor. Evet. Denizaltıyı sizin Osmanlı mühendisleriyle çizdiğiniz proje üzerinden yaptık. Bize ufak tefek işler kaldı. Sonra ortadan kayboldunuz. Gustav Efendi, yeniden denizaltı yapmak için size ihtiyacımız var. Hünkârım, Halil Halit Bey geldiler. Halil Halit Bey, içeri alınız. Halil Halit Bey, Hünkârım, buraya geldiğinize göre vazifeyi tamamlamışsınızdır. Tamamladık hünkârım. Saraya da vesikanın nerede olduğuna dair bir telgraf yolladım. Vesikayı alabildiniz mi paşam? Bize telgraf falan gelmedi Halil Halit. Nasıl olur? Hususi telgraf vasıtasıyla yolladım haberi. Gelmedi Halil Halit.